Naalaan ti daskam ti panakatenag ti may isang babae nga backrider, iti may isang tricycle, iti paset ti barangay ng Alisan, dito Sirad Tilawag. Iti video, makita nga nakikigid ti tricycle. Naligayin side wheel kinakaharang hollow blocks, iti sangwanan ti may isang pagtengan. Ngi mato sidecar, ngi sumetin ti panakatenag ti backrider. Nagisempe ni Irado ti rupa na iti semento, ngem dagos dito nga nakatakder. Dagos ba't at tinulungan, ti sumasaruno nga tricycle driver. Segon ti PNP Lawag, namuandan ti kinatao ti tricycle driver. Ni iswan ti ticket, gapot panaglabsing ti reckless driving. Namuan nga nagsagaba ti minor injury, ti babae a pasahero. Iti agdama, iruray ti PNP Lawag, no agipila ti reklamo kontra ti reckless a tricycle driver. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.